bebas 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 aja rasa-rasa kawan dibayar 8 jutaan remon satu kali ayamku ayamku dibayar 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sedulur. Mudah-mudahan pagi ini Anda semua dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang satu apapun lur. Kali ini saya kedatangan motor jenis Honda Vario. Ini keluhannya ketika roda belakang diputar itu ada suara berisik sekali lur. Tuh. Ini biasanya pemakai itu ada yang panik dan ada yang cuek lur. Tapi menurut saya jangan panik, tapi jangan juga dicuekin ya lur. Oke lur, kita akan membuka box CVT-nya ya lur. Ketika dilepas dia nggak bunyi lur. Ini lahar yang ini lahar keroncong ya lur, sama lahar yang biasa ini lur. Ini harus ganti. Kita harus melepas murinya dulu lur, harus dilepas. Oke lur, perhatikan cara melepas dan memasang laharnya nanti ya lur. Pertama kita melepas lahar keroncongnya dulu lur. Ini ya, udah lepas ya lur. Untuk melepas lahar yang ini lur, itu ada snap ring di dalam ya. Tuh, kita juga harus melepas pakai tang kancing ini lur. Ini harus dilepas lur. Ini ya lur. Ini lahar yang baru lur. Ini kita lepas, kita kasih pelumas dulu lur, kita kasih grease. Ini kurang lur.
saklar ini ya lur, ini yang ada kodenya itu di bagian luar. Ini. Udah anteng sekali loh ternyata. Oke lur, sekian dulu video dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.